Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sumak suyu nasıl yapılır onu göreceğiz. Biliyorsunuz ki salgın hastalık bütün dünyamızı kasıp kavuruyor ve hepimiz evimize tıkandık. Bu hastalıkla mücadele ediyoruz ve buna bir an önce bir aşı veya bir tedavi yöntemi bulunması için dua ediyoruz. Bugün uzmanlar da açıkladı ki sumak suyunun bu hastalığa karşı çok faydalı olduğunu bugün bilim adamları da açıkladı. Sumak suyu nelere iyi geliyor? Özellikle bronşite çok faydası var. Boğaz ağrısına, öksürüğe özellikle ve akciğer enfeksiyonlarına karşı çok faydalı bir bitki ve yüksek ateşi düşürüyor, kan şekerini düzenliyor ve kolesterolü de düzenliyor. Buyurun yapımına geçelim. 3 yemek kaşığı tane sumak kullanıyorum. 3 su bardağı suyun içine gösterdiğim şekilde bırakıyorum. Evet, şu anda soğuk suyun içine ilave ettim sumağımızı ve karıştırıyorum. Eğer işiniz acilse aynı şekilde kaynatabilirsiniz. Kaynatarak da kullanabilirsiniz. Ama soğuk suyun içinde etkisi daha fazla olacaktır. En az 2-3 saat bu şekilde demlenmesi için bekletiyoruz. Ama işiniz acilse dediğim gibi çay gibi demleyerek de tüketebilirsiniz. Yani gıda zehirlenmelerine karşı da özellikle çok faydalı. Görüyorsunuz ki rengini verdi. 2 saat sonra ben ince bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Evet, bu şekilde süzüyorum. Görüyorsunuz rengi ne kadar harika. Bu bitki çok ucuz bir bitki. Dağlarda yetişiyor. Güneydoğu'nun dağlarında yetişen çok ucuz, maliyeti de çok düşük bir bitki. Ve bugün bu hastalığa çok faydasının olduğunu bugün uzmanlar da açıkladı. İnşallah buna zam yapmazlar ve herkes de faydalanır. Evet, bu şekilde çocuklarınıza ve ev halkına içirebilirsiniz. Ama eğer içmek istemezlerse, tadını beğenmezlerse, tadı çok güzel, ekşi, yani limon gibi bir tadı var. Bu şekilde tozunu da aynı yöntemle kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığına bir bardak suyun içine ilave edip demleyebilirsiniz. Veya kaynar suyun içine bırakıp o şekilde de demleyebilirsiniz. Ama bu şekilde içmek istemezseniz benim kanalımda Diyarbakır meftinesi var. Diyarbakır'ın ekşili sumaklı dolmaları var. Sumaklı yemek tarifleri benim kanalımda mevcut zaten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben çok küçüktüm. Anneannemin tavukları vardı, kümesi vardı çok büyük böyle. Tavukları hastalanmıştı. Anneannem o tavuklar da her gün ölüyordu, yani bayağı bir 5'er 10'ar ölüyorlardı. Anneannem onları yakaladı ve ağızlarına bir çay kaşığıyla sumak suyunu döktü ve benim anneannemin tavukları gerçekten iyileşti. Ben bunu gözlerimle görmüştüm. Bu gerçekten de doğru bir bilgidir. Evet, görüyorsunuz dağlarda yetişen çok ucuz, şifalı bir bitki. Biz yemeklerimize lezzet vermesi bakımından eti daha da lezzetlendirir. O şekilde kullanırdım. Ama bugün böyle şifası bilim adamları tarafından da yayınlanınca gerçekten bunu da kanalımda paylaşmak istedim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Herkese geçmiş olsun. İnşallah yakında bu hastalık bütün dünyanın üzerinden kalkar. Umut ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bir beğeni tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.